Ku Nuan meh Rajaku, Nuan meh ti mulia di dunya enggau di serega. Nuan meh Tuhanku, Nuan meh Rajaku, Nuan meh ti mulia di dunya enggau di serega. Ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku muji ngemesaika nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku muji ngemesaika nama Nuan. Nuan meh Tuhanku, Nuan meh Rajaku, Nuan meh ti mulia di dunya enggau di serega. Ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku muji ngemesaika nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku muji ngemesaika nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku muji ngemesaika nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku muji ngemesaika nama Nuan. Ku muji ngemesaika nama Nuan. Ku muji ngemesaika nama Nuan. Shalom, selamat pagi menyadi ti dikerindu dalam Yesus Kristus ngelalu ke penatai kitai uhh enggau semayang baka ke pagi tu secara online bersama enggau Ministri Iban ari Gereja Saint Mary Kuala Lumpur. Ngelalu ke penatai kita ya uhh kita ti ari jauh uhh kita ti ari uhh Saint Peter Church Johor uhh Saint David Church Melaka, PD Podesen Anglican Centre, uhh ari Kemaman, ari Arau uhh pia mega ngagai bala alumni kitai ya. Lalu ngagai bala kitai ti ba Lembah Klang tu uhh ba Saint Mary. SCA enggau bala kitai ti ba Mendakap mega. Lalu penatai kita Ministri Iban gaga laban ulih betemu kitai kita secara online baka ke pagi tu ya. Jadi awakka Tuhan terus merekat semua kitai awakka kitai diberkati mega enggau jaku-jaku Tuhan enggau servis ke baka ke pagi tu. Ya, sebedau kitai neruska servis kitai, aram kitai nyerahka semua te tu ba jari Tuhan. Aram kitai besampi, kitai jenuh enda lama merenung kediri, merenung ke firman Tuhan, merenung ke ati kitai empu lalu kitai nyerah semua tu ngagai jari Tuhan. Aram kitai semua besampi. Aku ngulu kitai dalam besampi. Apai kami ti di serega, kami uh, meri puji basa ngagai nuan laban oleh pengerindu nuan, oleh pengasih nuan Tuhan, kami agi oleh uh, bersama begulai uh, sembahyang secara online baka ke pagi tu. Oh Tuhan, uh, terima kasih uh, nuan dah ngintu kami sepanjang minggu tu tadi lalu kami amat diberkati nuan ari segi hidup kami, ari pergi pengerai kami, lalu ari pergi utai ti dikemisi kami mega nuan memberkati. Utai ti besai Tuhan, nuan udah mati ke kami ba atas kayu regang, nya berkat ti paling besai lalu muas muai kami ari semua tanggam dosa, muai kami ari kuasa pemati lalu kami uhh nuan udah angkat idup baru. Lalu kami ti pechaya ke nuan mega diberi nuan pengidup ti baru. Pengidup ti penuh enggau berekat kemuliaan Apai. Terima kasih Tuhan. Kami nyerah mega ke pagi tu ngagai bishop kami ti mai jaku kongsi ke pagi tu Tuhan Jesus. Kami besampi awakka Roh Kudus nuan ti berserta enggau kami dalam ruang bilik lebuh kami ti enggau online service enda kira uhh equipment apa ti dikena kami multimedia apa ti dikena kami ka kami ngena handphone ka kami ngena laptop ka kami ngena TV oh Tuhan dia bisi orang ti begerumbu siku ataupun dua uhh enggau kami uhh nuan Roh Kudus bisi enggau semua kami. Terima kasih Tuhan. Nyerahka semua tu ba jari Nuan ti Kudus. Dalam nama Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Jaku pemun kitai ke pagi tu ti diambi ari bup Nabi Isaiah bagi tujuh ayat 14. Diatu Tuhan empu deka meri kita siti tanda, siku indu deka ngandung lalu ngadaka anak lelaki siku, lalu iya deka meri anak mit nya nama Imanuel. Aram kitai sama macha mulia. Muliaka Yahweh dalam endur ti pemadu tinggi. Selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan, Apai Raja Serega, Yahweh ti Madu Bekuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan. Kami meri terima kasih so Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, Tuhan Anak Domba Apai, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti madu tinggi. Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Kitai sama-sama macha sampi ti udah diletak minggu tu iya nya minggu ke-11 udah Triniti. Yahweh, Nuan udah nunjukka pengasih kuasa Nuan. Dalam Nuan ti mandangka pengasih enggau penyinu Nuan. Enggau pengasih, berika kami berekat Nuan ti mayuh ngambika kami ti nguji nitihka pesan Nuan tau nerima utai ti udah disemaya Nuan lalu bulih utai ti berega ti udah disedia Nuan di serega. Ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus ti endang Petara siku ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Bacha ari Penjenguk Lama saritu diambi ari bup Isaiah bagi tujuh ayat sepuluh ngagai ayat 15. Bup Isaiah bagi tujuh ayat sepuluh ngagai ayat 15 Tanda Imara. Tuhan ngirumka siti agi pesan ngagai Ahas, Pinta siti tanda ari Tuhan Yahweh nuan. Nuan tau minta tanda nya datai ari buntu dunya pemati tauka ari undur ti tinggi di serega. Risau Ahas, aku enggai minta tanda laban aku enggai nguji Tuhan. Isaiah lalu nyaut, Pendingka diatu kita ke peturun Raja David, kita udah ngabas pengeliat ati mensia. Kati kita deka mega ngabas pengeliat ati Yahweh? Diatu Tuhan empu deka meri kita siti tanda. Siku indu dara deka ngandung lalu ngadaka anak lelaki siku. Lalu iya deka meri anak mit nya nama Imanuel. Iya deka beidup ba ai tusu enggau ai manyi. Lebuh iya nyau nemu nyeliahka utai ti jai lalu milih utai ti manah. Tu jaku Tuhan. Bacha Masmur pagi tu diambi ari Masmur bagi 138 ayat satu ngagai ayat lapan. Aku meri terima kasih ngagai Nuan, O Tuhan, enggau pengabis ati aku, aku belagu muji Nuan di mua bala petara. Aku meremi ngadap ngagai Rumah Nuan ti kudus lalu meri terima kasih ngagai nama Nuan ketegal pengerindu enggau penetap ati Nuan ti meruan belama iya, laban Nuan udah madahka Diri enggau pesan Nuan endang tinggi ari semua. Nuan nyaut aku lebuh aku ngangauka Nuan. Ngena pengering Nuan, Nuan ngeringka aku. Semua raja di dunya deka muji Nuan, O Tuhan, laban sida udah ningaka semaya Nuan. Lalu sida deka belagu ngenang utai ti dikereja Nuan, laban mulia Nuan amat besai. Laban taja pan Nuan diau tinggi di atas, tang Nuan ngintu orang ke baruh pendiau, lalu orang ke sumbung enda ulih belalai ari Nuan. Taja pan aku dikelingi penusah, Nuan nyaga nyawa aku, Nuan ngunjurka jari Nuan ngelaban bala munsuh aku, lalu jari kanan Nuan ngelepaska aku. Nuan deka ngamatka semua utai ti udah disemaya Nuan ngagai aku. Pengerindu Nuan endang meruan belama iya. O Tuhan, anang ninggalka nembiak Nuan Israel. Mulia ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, baka mulia iya kelia, kemaya tu, lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Bacha Injil kitai pagi tu diambi ari Injil Saint Luke bab 11 ayat 27 ngagai 28. Mulia ke Kristus pengelepas kitai. Lebuh Jesus benung nyebut nya, siku indu lalu bejaku enggau nyawa ti inggar ngagai Jesus ari tekang bala mayuh. Beberekat meh indu ke udah ngandungka nuan, enggau tusu ti udah nusuka nuan. Tang ku Jesus nyaut, Beberekat agi orang ke ninga lalu ngasika jaku Yahweh. Tu Injil Kristus, Puji Kristus Tuhan kitai. Marilah kita berdoa. Ya Bapa kami di syurga, kami berterima kasih untuk peluang ini dan berkat ini supaya kami dapat lihat, dapat dengar firman kamu, dapat dengar khotbah dan terus menyerahkan hati kami dan tujuan dan tuju hala hidup kami kepada tanganmu sekali lagi. Oleh demikian kami berdoa supaya firman Tuhan akan terus menyentuh hati kami, membentuk minda kami dan memberkati dan bahagiakan kami. Segala ini kami doakan dalam nama Yesus Juru Selamat kita. Amin. Amin. Terima kasih sekali lagi untuk peluang berkongsi firman Tuhan dengan anda semua. Saya ingin berkongsi daripada firman Tuhan Lukas bab 11 ayat 27 hingga 28. Terjemahan yang saya ada di sini mungkin berbeda sedikit daripada firman yang anda ada. Ya, jadi biar saya bacakan ya. Lukas bab 11 ayat 27 dan 28. Setelah Isa berkata demikian, seorang perempuan antara orang ramai itu berkata, Diberkatilah perempuan yang melahirkan dan menyusui engkau. Tetapi Isa berkata, Bahkan lebih diberkati lagi orang yang mendengar firman Allah. dan mematuhinya. Apabila jemaah ya, para jemaah yang dahulunya saya jadi padri pada dia, mendengar ayat-ayat ini, mereka ada beberapa soalan yang mereka tujukan pada saya. Ya. Mereka tanya, adakah Yesus menyendiri perempuan itu ataupun menyendiri saudara-saudaranya sendiri dan ibunya sendiri? Ada yang kata, dalam masyarakat kita, kita sangat mengutamakan perhubungan dan pertalian darah antara saudara mara. Ada pepatah ya, yang katakan, air dicencang tidak akan putus. Jadi adakah firman hari ini lebih mengutamakan perhubungan antara ahli-ahli jemaah dan gereja lebih daripada perhubungan antara kita yang ada pertalian darah? Adakah ia merendahkan pertalian dan perhubungan antara saudara-saudara kita ini? Ya, dan kalau begitu, bagaimana kita mau menyaksikan dan menyampaikan berita baik ini kepada saudara-saudara dan ahli keluarga yang masih lagi belum mengenal Yesus sebagai Tuhan? Jadi mari kita melihat perhubungan antara keluarga Yesus dan kita supaya kita lebih memahami petikan hari ini. Dalam firman Tuhan, Markus bab 6 ayat 3. Markus bab 6 ayat 3. Kita dapat lihat di sana di mana Markus mencatat bahawa pelayanan Yesus di Nazaret itu ditolak. Nazaret adalah kampung dia sendiri, di mana ibu dan saudara-saudara lelaki dan seorang lagi saudara perempuan ada di sana. Ya, jadi mereka dia tidak percaya dan menolak akan pelayanan Yesus. Ya, dalam Yohanes bab 7 ayat 5, ya Yohanes mencatatkan bahawa bahkan saudara-saudaranya tidak mempercayainya. Dan kita dapat lihat dalam firman Tuhan berita baik, tidak seorang pun saudara Yesus disebut-sebut sebagai murid yang hadiri semasa pelayanan sebelum penyaliban. Ya. Tetapi setelah kebangkitan dan kenaikannya, ada mereka di ruangan atas menyembahnya sebagai Tuhan. Jadi ada satu proses di mana Yesus tidak dipercayai, ditolak oleh saudara-saudaranya. Tetapi setelah kebangkitan dan kenaikan Yesus, di dalam kisah para rasul bab 1 ayat 14 kita dapat lihat mereka sekeluarga ada di ruangan atas menyembah Yesus sebagai Tuhan dia. Ya. Dan lebih daripada itu, Yakobus, saudara Yesus sendiri mengatakan ini ya, Tuhan kita Yesus Kristus, Tuhan kemuliaan. Tuhan yang mulia, ya, pernah tidur di sebelahnya, makan di meja makannya, bermain dengan rakan-rakannya, berbicara dengannya seperti seorang saudara, menanggung ketidakpercayaannya, membayar hutang dosa mereka dengan darahnya sendiri, dan kemudian membawanya ke iman. Jadi, jangan putus asa. Ya. Kalau kamu ada ahli keluarga yang belum mengenal Yesus sebagai Tuhan mereka, jangan putus asa. Terus menyaksikan kepada mereka. Terus menyampaikan berita baik kepada mereka. Terus ya, mentaati akan hukum-hukum Tuhan dan mengubahkan kamu, firman Tuhan mengubah kamu menjadi lebih menyerupai sebagai Yesus Kristus. Dan dengan demikian mereka akan lihat berita baik ini. Ya. Jadi mari kita lihat dalam Lukas sendiri, ya, apa yang Lukas katakan mengenai keluarga Yesus, ya. Dalam Lukas bab 8 ayat 19 kita dapat membaca. Kemudian ibu dan saudara-saudaranya datang kepadanya, tetapi mereka tidak dapat menghubunginya kerana orang ramai. Dan dia beritahu, ibu dan saudara-saudara kamu berdiri di luar, ingin melihat anda. Tetapi dia berkata kepada mereka, Ibu dan saudara-saudaraku adalah orang-orang yang mendengar firman Tuhan dan melakukannya. Tapi Maria bukan macam anak-anak dia yang lain. Dia selalu mempercayai, dia merenung, dia dengar dan dia memelihara firman itu dalam hatinya dan mempraktikannya dalam hidupnya dan merenung di hatinya. Ya, dan kita dapat lihat di Gunung Golgota Maria ada di sana di sebelah Yesus Kristus. Ya, kita dapat lihat. Jadi Maria percayanya dari dia dia sudah berbahagia. Dia berbahagia kerana dengar firman Tuhan yang disampaikan oleh malaikat Tuhan Gabriel itu. Dan apabila dia mendengar firman Tuhan, dia percaya tu firman Tuhan dan menyerah hidup dia kepada firman Tuhan, diberkatilah dia. Diberkatilah dia. Ya, sangat indahnya. Jadi nasihat ini bukan saja perintah, ya, tetapi ia juga satu apa kata invitation. Tuhan kata datanglah untuk menjaga firman Tuhan, mendengarkan firman Tuhan, praktikkan firman Tuhan, merenung firman Tuhan, dan ini semua mestilah dilihat dalam hidup kita. Kualiti hidup kita sebagai seorang Kristian akan bergantung pada sejauh mana kita berjaya mempraktikkan ini semuanya. Ya, mendengarkan bermaksud memperhatikan, memiliki telinga yang penuh perhatian, diam. Artinya kita tidak dipesong daripada firman Tuhan dan kehendak Tuhan dalam hidup kita. Walau apapun keadaannya, ya, kita tidak terpesong. Kita tidak pilih jalan yang salah. Walaupun sudah pilih jalan yang salah, apabila kita dengar firman Tuhan, dan kita diam, tak mau dipesong, kita akan minta ampun, bertaubat dan patah balik. Patah balik. Ya? Dan ikut Tuhan. Kita tidak mau terpesong oleh cobaan-cobaan duniawi ini. Jadi kita dapat lihat ya dalam Lukas ayat 2 19. Apabila Maria mendengar akan firman Tuhan daripada Gabriel, malaikat Gabriel, Maria menyimpan semua perkara ini, merenungkan di dalam hatinya. Ya. Dan kita dapat kata dalam perkataan Yunani bermaksud merenungkan, ya. Bukan saja dia renung dan simpan, tapi alangkah ajaibnya. Sebab dari saat dia menerima itu, dari saat dia percaya itu, dari saat dia memutuskan, membuat satu pilihan akan ikut firman Tuhan itu, dia sudah dapat berkati, dia sudah berbahagia. Ada blessing yang sangat besar dia sudah pun mencapai. Ya. Dan dia kata, dalam bahasa Ibrani, kata untuk merenungkan bermaksud, ya, bertafakur. Betapa berbahagialah mereka yang merasa senang dengan hukum Tuhan. Kita dapat lihat, ya, dalam Lukas 11, 27 dan 28, apabila kita melihatnya secara lebih mendalam, kita dapat lihat beberapa perkara. Ya. Jadi, apabila kita baca dia, ketika dia mengatakan ini, seorang wanita di kerumunan mengangkat suaranya dan berkata kepadanya, Berbahagialah rahim yang melahirkanmu dan payudara yang menyusuimu. Tetapi dia berkata, Berbahagialah orang-orang yang mendengar firman Tuhan dan mematuhinya. Wanita di tengah-tengah orang itu Menghargai apa Yesus katakan, memuji dan memberkati ibunya. Yesus menjawab memintanya untuk membayangkan sebaliknya mereka yang mendengar dan patuh pada firman Tuhan. Lakukan apa yang mereka lakukan, bukannya memuji apa yang mereka katakan. Ha, perempuan itu dengan tidak sedar ya terpesong. Ha, dia telah melihat dan mendengar akan mukjizat Tuhan dan firman Tuhan yang disampaikan ya ha, sebelum ayat 27 itu dan dia lihat wah bagusnya firman Tuhan. Tetapi ya dia mesti menerima firman, dia mesti merenung, bertafakur dan mengikut. Tetapi dia kata, wah Yesus macam ni, ibu dia sangatlah berbahagia, terpesong. Kita pun ha, kadang-kadang ha, terpesong. Ha, firman Tuhan diberi pada kita. Roh Kudus diberi pada kita. Ya, tetapi kadang-kadang kita terpesong oleh ajaran sesat. Kadang-kadang kita terpesong ha, dengan firman itu sendiri. Kita lebih uh, marah apabila firman uh, tersalah baca ungkapan dia itu. Banyak marah. Tapi kita tidak begitu marah apabila berdosa. Apabila firman Tuhan itu tidak ditaati sepenuhnya. Kita kata boleh bertobatlah. Ha? Kita kasih mereka. Kata marahlah. Tapi kalau firman Tuhan dibaca uh, tersilap ya uh, ataupun uh, bila kita ada puji-pujian ya uh, penyembahan suci uh, ada salah sini salah sana sangat marah tapi kita tidak begitu marah apabila ya firman Tuhan tidak ditaati sepenuhnya. Kalau begitu artinya kita sudah sesat jalan. Ha? Kita mesti jaga supaya kita tidak terpesong. Ha? Berbahagialah dia mempercayai janji Tuhan. Ya. Jadi dalam Magnificat kita kata ya, di mana Gabriel, ha, malaikat Gabriel datang menemui Maria pada masa itu, ya, Maria sudah diberkati, ya, dan kita dapat lihat, ya, bahawa Maria itu sudah berkata pada masa itu, orang lain akan katakan, semua generasi akan memanggil saya diberkati. Ya. Dan pada petikan ini, dengan keluhan atau suara apa yang disuarakan oleh perempuan ini dalam ayat 27, dia dikata berkatilah, berbahagialah, ya, ibumu. Berbahagialah. Dan kita dapat lihat apa yang Maria kata itu, dia sedar dia berbahagia kerana firman Tuhan dia yang disampaikan dan dia percaya dan dia mengikut firman Tuhan. Ya. Tetapi dan oleh kerana itu orang akan berkata dia itu berbahagia, diberkati. Jadi perempuan ini betul dia dapat sedar akan ibunya diberkati, tapi dia tersilap. Dia ingat itu lebih penting daripada apa Yesus berfirman. Dia lebih penting. Dia sudah terpesong sedikit. Ya. Menerima firman Tuhan adalah pemberian yang lebih besar di mata Yesus daripada menerima tubuh Yesus di dalam rahim. Maria sangat diberkati ya. Lebih banyak lagi bagi dia menerima firman Tuhan dalam hidupnya dan hidup menurut firman Tuhan daripada menjadi ibu fizikal pada Yesus. Maria sedar dan dia merenung di dalam hatinya. Tapi mereka yang ikut dia tak sedar. Ya. Jadi apakah cabaran untuk kita? Dalam budaya hari ini, kita sering mendengar istilah follow, like dalam Facebook kan, ataupun kita lihat emoji, wah, tepuk tangan, ya. Ataupun oh macam ini ataupun dia sium ha, ha. Kalau begitu wah kita lihat wah apa yang saya postkan, apa yang saya khotbahkan, apa yang saya sharing itu, wah mereka sukalah. Ya. Dan ia menjadi lebih penting. Tapi adakah kita tanya, ha? Kalau kita melihat, kalau Tuhan melihat akan hidup kita, adakah Tuhan akan like kita? Ah, follow kita? Kita sepatutnya follow Yesus. Ya. Ha, tapi kita mau Yesus follow kita. Ya, kita mau Yesus like kita. Ya. Tapi kita boleh terpesong kerana ya budaya kita ini. Oh, like, follow, emoji yang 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 bagus. Kita pentingkan perkara-perkara ini. Janganlah tersesat jalan. Ya. Jadi ketika dia mengatakan ini, seorang wanita di kerumunan mengangkat suaranya dan berkata kepadanya, Berbahagialah rahim yang melahirkanmu dan payudara yang menyusui kamu. Tetapi dia berkata, Berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan dan mematuhinya. Semoga firman Tuhan memberkati kamu. Ya. Semoga kamu dapat baca firman Tuhan, merenung firman Tuhan dan buat satu pilihan untuk ikut Yesus dengan lebih rapat lagi. Berpatah daripada tujuan dosa-dosa dan cobaan-cobaan dan lebih rapat dengan Yesus dan firman-Nya. Dengan begitu, berbahagialah kamu. Kebahagiaan sejati bersama dengan kamu. Marilah kita doa. Ya Tuhan Bapa kami di surga, kami berterima kasih untuk firman Tuhan ini. Semoga kami terus diberkati dengan firman-Mu dan semoga Tuhan memberikan kuasa dan kasih Tuhan supaya kami dapat lebih erat dengan Yesus Kristus. Ikutnya dengan lebih rapat lagi supaya kami menjadi lebih macamlah Yesus. Dalam nama Yesus kami doakan segala ini. Amin. Terima kasih. Batang Pengarap Kristian. Kami arap ke Tuhan ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mula iya kelia, Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai, ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai Iya diregang diletak di Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Tuhan Apai kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami ngangti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Ditu kitai datai besampi pinta, aram kitai besampi. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Tuhan ba kitai. Tuhan Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi orang ti minta dalam pengarap. Puji enggau terima kasih ngagai Nuan siku aja, Tuhan, laban ulih pengasih Nuan, kami agi diberi Nuan seput ti baru tiap hari nyentuk ke sehari tu. Terima kasih ke berekat Nuan ngagai kami seminggu tu ti udah. Terima kasih mega Tuhan, sekali agi kami ulih besembiang secara online taja kami enda begempuru ba rumah gerija Nuan laban kami nemu Tuhan kami tu meh rumah gerija Nuan lalu nadai orang tau ngerusak semengat kami ti deka muji sereta nyembah Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Terima kasih ke jaku kunsi ti udah dibai pesuruh nuan The Right Reverend Doktor Stephen Abarau awak ke jaku ke dikenatai ke nuan nengah iya nya tadi nyadi ke lalau sereta tenggau dalam pengidup kami lalu awak ke jaku nuan nya mega ulih nagang sereta ngempang bala raban nembiak nuan ari ti limpang ari jalai nuan Tuhan. Kami besampi ke bala bishop ba Province of South East Asia. Kami besampi ke Archbishop Province of South East Asia Bishop Doktor Datuk Melter Jiki Tais, Bishop of West Malaysia The Right Reverend Doktor Stephen Aberau, Bishop of Sarawak and Brunei, Brunei The Right Reverend Daniel Jude. Awakka sida tu ti nyadi ketuai ulih ngemataka pengawa eklisia sereta meransang bala ti gawa ba baruh sida kelebih agi bala pederi ngena ajar ti betul dikena ngemesai sereta meritaka Berita Manah. Ba gerija kami Saint Mary Cathedral, kami agi besampi ke Dean Andrew Chiah, Reverend John Layang, Reverend Ibin Arang sereta bala pastoral ti bukai. Awakka berekat Yahweh sereta pengerai meruan enggau semua bala pesuruh tu. Berekat mega ke ruang bilik sida ti nyukung sida ari belakang. Sampi mega ke bala lay readers sereta family, lay reader Numpat, lay reader Belula sereta bala ketuai bukai ti mantu Reverend John mela raban Iban ukai semina ba Lembah Kelang tang ba area bukai mega. Kami besampi ke ministri-ministri mit baruh ministri Iban tu, gerempung lelaki, gerempung indu, sekula minggu, ministri muzik, tim multimedia sereta bala ti meri diri dalam pelayanan nuan. Taja pan mayuh pengawa sereta fizikal enda ulih digaga sekumbang kami dituntung pandemik tu, kami besampi awakka kami diberi nuan pengeliat ati sereta tegut dalam pengarap lalu ngena teknologi ti diberi nuan, chara online kena kami bekereja sereta besampi ngagai pangan diri. Kami agi besampi ke bala raban ba pampang gerija kami, Gerija Ascended Church, Christ Church, Jalai Pahang enggau Mentakab Anglican Centre, Awakka raban kami terus diberekatka Nuan sereta tetap ngembuan ati ti ransing selalu deka besemak enggau Nuan, Tuhan. Kami mega besampi ke gerija bukai ti sama enggau kami gempuru sembiang secara online baka ke pagi tu. Gerija Saint Peter Kulai, Gerija Saint David David Sungai Udang Melaka, Saint Joseph Kemaman, New Life Centre Arau, Saint David Church Melaka, Gerija di Port Dickson sereta bala raban alumni Saint Mary awakka bala raban gerija kami tu tetap diintu nuan lalu ulih mai berita manah ngagai orang ti bedau ngelala penampak Kristus. Tuhan ulih pengasih nuan. Ba menua kami Malaysia tu, kami besampi awakka nuan champur tangan dalam krisis politik ti majak charut ke diatu. Awakka nuan meri penemu ti manah ngagai Yang di-Pertuan Agong kena iya napi penanggul politik ti berebutka kuasa sapa ti deka nyadi Perdana Menteri. Kami besampi awakka bala raban parti politik tu enda berundingka penuduk sereta penguntung diri empu tang berundingka rayat ke benung tasah diatu ketegal penyakit Covid 19. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga ke sada kami Tuhan. Kami minta enggau baruh ati munas ke igi penyakit Covid 19 ti majak ngelekai jam ke diatu. Kes positif ba Malaysia diatu udah manggai ngagai 20,000 lebih. Nya alai kami besampi kelimpah ti ngasuh rayat ngasi atu ke atur ke udah ditetapka. Perintah mega patut berundingka chara ti engkeman agi awakka ulih ngalah sereta mutuska pengelekai igi virus tu. Lalu awakka ukum ti terit agi diberi ngagai rayat tauka kompeni ti ngelanggar SOP. Tuhan, kami mega minta Nuan ngelindung ngayung semua sida lutur, indu misi, sida ti gawa ba baris mua, volunteer ba PPV. Intu sida dalam sida napi sereta ngubat pesakit covid tu Tuhan. Kami besampi awakka menua Malaysia tu jampat datai ba tikas herd immunity. ari pemujur pengawa meri vaksin ngagai rayat ti patut nerima vaksin. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kami mega nyerahka maya tu raban kami ti kena tuntung penusah maya pandemik tu. Lenyau penatai pemisi Tuhan. Diau dibuai kereja, nadai alai diau, minta Nuan meri sida pengeliat ati. Nuan meri sida jalai baka ni chara ngelempungka penusah tu. Awakka sida tetap tegap dalam pengarap lalu bepanggai ngagai Nuan siku aja, Tuhan. Kami mega nyerahka anak-anak kami ti benung besekula ngena chara PDPR. Beri ati ti liat ngagai bala pengajar sereta apai indai. Berekatka anak-anak kami, Tuhan. Taja pan enda betemu enggau pengajar sechara fizikal, beri sida pemandai sereta ati ti ransing deka belajar taja pan ngena chara online. Jauhka sida Jauhka sida mega ari ti gian bemain game ba telefon tang beri sida penemu dalam ngena telefon sida iya. Tuhan ulih pengasih nuan. Tuhan Apai ti medu bekuasa ti udah besemaya ningaka semua sampi ti nyampi nelah nama Anak Nuan. Kelantang lalu geraika sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kitai ngingatka sida ba ati diri empu bala kaban bala pangan ti bisi sakit baik ke ba rumah tauka ba sepital. Kelebih agi maya tu, kami besampi ke bala raban gerija ti bisi sakit baik ke kena positif covid tauka sakit tubuh ti bukai. Mister Iyo enggau Josephine Menyanak, Mister Jenggi Linggam, Mister Edmund Junit, Farhan Francis sebilik, Rina enggau Ani sebilik, Mister Brandah sebilik, Mister Robert, Madam Mau anak Pendau, Mister David Chong, Mister Joel Jopera, Cecilia Jonathan, Mister Jadam, Ngumbang Unggas sereta Simbut. Kami nyerahka sida tu ngagai jari Nuan, asuh sida gerai nundaka peneka Nuan, Tuhan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Mary ti nyadi indai gerija kami enggau semua orang ti tuchi. Kami meri diri sampal enggau orang Kristian ti bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Semua ti arap nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Semayang pengesal ati. Laban Tuhan rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Tuhan Apai lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua. Tuhan te Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati te enda neka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu sawap kami betuaika Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Yahweh ti Pemadu Bekuasa ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa, kasihka kitai, ngampun lalu ngelepaska kitai ari semua dosa kitai, netap lalu ngiringka kitai dalam semua kereja badas, lalu ngintu kitai dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Sampi udah ngumpul pemeri. Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngejuk nuan. Amen. Sampi Tuhan Jesus. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai, laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa, enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amen. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus, kitai datai ba pengujung servis kitai ke pagi tu. Lalu sebedau aku. Ngenataika jaku padah terubah iya meri besai terima kasih ngagai Bishop kitai Stephen Abarau. Bishop very thank you to you. Sangat sangat di, diberkati dengan firman yang Bishop bawa pada pagi ini. Terima kasih atas clearance penjelasan yang begitu jelas sekali bagi kami ya. Okey menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus ingat utai ti dipadah Bishop jaku kongsi Bishop tadi tentang sembah kitai. Anang salah sembah. Ya. Iya mai jaku uh, kongsi ari Luke uh, Luke uh, 11 ya ayat 27 ngagai 28. Ya. Tu utai ti awakka kitai terang, awakka kitai enda tesat ku iya. Taja pun gaya nya betul peda kitai tang kitai sesat. Ya. Lebuh uhh iya madah ditu ba ayat 27 lebuh Jesus benung nyebut nya, siku indu lalu bejaku enggau nyawa uhh ti inggar uhh ti inggar ngagai Jesus ari tekang bala mayuh. Berekat meh indu ke udah ngandungka nuan. Enggau tusu ti udah uhh nusu ke nuan. Nyadi uhh orang mayuh, orang mayuh ya ingat orang mayuh udah bejaku pasal Maria ti ngandung ke Jesus. Ko sida iya beberkat meh nuan. Jadi fokus sida iya ngagai Maria. Ya betul ko Jesus endang betul. Utai Maria Tuhan nang memberkat Maria ti ti meri apa tu ti uhh alai Yesus di andung lalu ngah tusu Maria mega Jesus uhh uhh ari mit jadi mensia nusu ari Maria. Beberkat meh ku iya. Jadi uhh ya betul ku Jesus tapi ba ayat ba 28 ko Jesus madah beberkat agi orang ke ninga lalu ngasi ke jaku Yahweh. Jadi ingat ya. Endang beberkat Tuhan meri berkat ngagai Maria. Tang utai ti lebih berkat agi iya nya orang ti ninga jaku Tuhan ti ngasi ke jaku Tuhan ya. Jadi menyadi kitai selalu fokus ngagai ke kitai salah fokus. Ngagai kitai salah fokus laban indu tu mayuh wow berkat meh indu. Jadi fokus kitai anang kitai fokus ngagai Maria. Maria memang diberkati. Anang kitai fokus ngagai Maria. Tang fokus ngagai diri kitai empu ti nerima jaku Tuhan. Ya. Ya. Anang mega kitai berfokus tentang laban tu iya menyebut beberkat meh Maria idup. Anang kitai mega nyembah Maria. Kitai terima kasih ngagai Maria. Ya. Jadi faham ya. Kitai awak kitai faham iya nya kitai uhh ukai nyembah Maria. Tang kitai diberkati nengah jaku Tuhan. Ukai diberkati nengah Maria ngagai kitai. Tang kitai diberkati nengah jaku Tuhan. Ya, ingat nya ya. Awakka kitai enda salah salah faham apa ti uhh kenu kenu ka bishop nya tadi ya. Ya, baka ti betul. Baka ti betul ku iya. Tapi kitai dah nyeleweng ku iya. Tapi beberkat meh orang ti ninga jaku Tuhan. Ya. Jadi uhh nya jaku uhh awakka kitai ulih nangkap jaku iya. Ya. Uhh emm jaku padah kitai ya. Jadi dalam uhh slide tu bisi uhh QR code ya. QR code kita ulih nangkap QR code nya. Iya nya awakka kitai ulih ngeregister kitai uhh ngeregister uhh kitai dalam jadi uhh uhh raban gerija Saint Mary. Ngagai bala kitai kita ti baru enggau uhh enggau uhh enggau kami ditu uhh enggau kami servis tu lalu bedau nyadi uhh nyadi raban uhh gereja Ministri Iban Kuala Lumpur Saint Mary jadi uhh kami ngelalu ka penatai kita ya ambi tangkap uhh uhh QR code tu lalu isi borang nya enti kita dalam borang remark ataupun. Utai ti deka dipadah baruh nya kita tulis nama utai ti perlu kita memelu perlu. Contoh iya kita deka minta kami contacts kita atau kita deka kami uhh besampi ke kita uhh ataupun madah ka kami kami sebilik tu bedau baptisa bedau confirmation uhh nun kita ngisi adu dia ya. Awak ka kami ulih uhh uhh follow up ngagai kita bala leaders kami bala leaders Saint Mary ulih follow up ngagai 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 kita ya. Jadi ambi QR card QR code nya tangkap QR code nya bisi mega dalam Facebook aku ya kita ulih uhh ti kita nadai uhh tambi ke tu ambi ba Facebook aku isi isi nya ya. Uhh nama kebuah tai baka tu ya utai tu selalu enda nyadi aku ambi ke ambi nya baru 2 3 hari tu tadi orang nadai orang mati lalu bisi ku orang ngasuh aku nulis surat madah ke iya nya orang Kristian laban deka ditumbak ba kubu Kristian. Sedangkan aku enda ngelala orang nya ya aku enda ngelala orang nya. Orang nya ba uhh Teluk Intan din. Ku nan ku madah ke sida nama kita enda ngagai gereja Teluk Intan sida tu nadai sembahyang nah. Aku enggai enggai nyadi berbula enggai nyadi bula uhh bula madah semina aku madah ulih madah iya Kristian. Aku pun enda nemu iya Kristian ke enda. Jadi uhh nya utai ti penting endar ya. Ami kita QR tu jadi members ke oh sorry uhh sorry uhh enggai ke kita ngumbai kami tu uhh minta uhh uhh jadi ahli tu beduit. No no nadai gereja kami gereja Saint Mary nadai minta duit. Tang pemeri nya nya respon kita ti udah pechaya ke Tuhan. Ya pemeri nya respon kita. Nadai ti netap kita nyadi ahli nyadi raban gereja Saint Mary kita perlu maya tu maya tu nadai. Kami deka kitai sama-sama nemu jalai Tuhan. Nya tuju kitai ya. Kitai ba Semenanjung tu nemu nama peneka Tuhan lalu nemu sapa Tuhan ti disembah kitai ya. Jadi uhh arap ka kita ulih nangkap ka uhh nangkap ka utai ku ku aku ya. Nangkap utai ti ku aku ya. Jadi uhh nya utai uhh uhh jaku padah nya aja jaku padah baka ke pagi tu ya. So aram kitai semua nerima berkat ari Tuhan. Yahweh Triniti ti kudus ngasuh kitai kering dalam pengarap enggau pengerindu ninding kitai ari semua utai lalu ngiring kitai dalam pemendar enggau selamat. Lalu berekat Yahweh ti pemadu bekuasa Apai, Anak, enggau Roh Kudus diau enggau kitai meruan enggau kitai berari. Amen. Diau kitai enggau selamat, rindu lalu betuai ke Yahweh dalam nama Kristus. Amen. Aram kitai muji Tuhan enggau pantun lagu. Enda ku kakang ati nitihka nuan Jesus. Enda ku kakang ati ka gawa ke nuan. Taja mayuh penanggul sereta benak ti besai. Enda ku kakang ati datai ke belama iya. Jesus, Jesus, oh Tuhanku, penolong dalam hidupku. Ku rindu semua orang ngelala nuan. Nuan meh jalai pemendar ti meri idup meruan ngagai semua orang ti arap ke nuan. Enda ku kakang ati nitih ke nuan Jesus. Enda ku kakang ati ka gawa ke nuan. Taja mayuh penanggul. Serta benak ti besai. Enda ku kakang ati. Datai ke belama iya. Jesus, Jesus, oh Tuhanku, Penolong dalam hidupku. Ku rindu semua orang ngelala Nuan. Nuan meh jalai pemendar ti meri idup meruan ngagai semua orang ti arap ke Nuan. Ngagai semua orang ti arap ke Nuan. Ngagai semua orang ti arap ke Nuan.